Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Hadis ini 194 lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana Abu Bakar bin Abi Syaibah Muhammad bin Abdullah bin Umar. Haddatsana nyeritani hadisna ing kita sapa Abu Bakar bin Abi Syaibah Muhammad bin Abdullah bin Umar. Wa tafaqalan sepakat sapa Abu Bakar lan Muhammad bin Abdullah fi siyaqil hadis ing dalam urut-urutane hadis. Fi siyaqil hadis ing dalam susunane hadis atau urutane hadis. Ilama kecuali perkara ya jitu ingkang nambahi sapa ahadu masalah sune rawi loro misalah siji Abu Bakar lan Muhammad bin Abdullah. Minal harfi sangi siji huruf dal harfi sause huruf sing liya. Qala dawuh sapa Abu Bakar lan Muhammad bin Abdullah bin Umar. Haddatsana Muhammad bin Bishar, haddatsana Abu Hayyan an Abi Surah an Abi Hurairah qala. Dawuh sapa Abu Hurairah. Utia den paringi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman ing dalem siji dina. Diparingi atau diaturi bilahmin kelawan daging. Farufi'a mongko den aturna ilahi maring kanjeng Nabi apa azira apa sampil apa sikil terus. Apa azira apa sampil utawi sikil. Wa kana lan ana apa zira itu siburu ku nyeneng napa zira ing Nabi. Fana heta mongko nyopot to mongko napa ini cipi sapa Nabi to dahar sapa Nabi minha sange zira nahsatan lan sadahar. Pas dahar Nabi dawuh faqala mongko dawuh sapa Nabi ana sayyidun nas yaumal qiyamah. Ana uta ingsun sayyidun nas iku dadi tuane manusa, dadi tuane manusa atau pimpinane manusa yaumal qiyamah ing dalam dina kiamat. Wa hal tadruna lan ana to ngerti sira kabeh bima zakat, bima iku kelawan sebab apa zakat te mengkono-mengkono apa kauni sayyidat nas to biza kelawan mengkono-mengkono anak sayyidun nas atau dikauni sayyidan nas. Nabi nerusaken dawuh ya jama'u yaumal qiyamah. Ya jama'u ngumpulna sapa Allah yaumal qiyamah dan dina kiamat. Al-awwalina ing generasi sedurunge aku atau generasi awal periode sedurunge Nabi Muhammad. Wal akhirina lan generasi sing akhir sawise Nabi Muhammad. Fi sa'idin ing dalam padang utawa ing dalam gurun utawa padang utawa ing dalam belantara napa-napa gunung utawa padang sa'idin kan siji. Fayut nyauhum, mongko ngekei ngerti utawa ngekei krungu hum ing al-awwalin wal akhirin. Sapa adai wong sing ngekei pengumuman. Wayan fadhumul basar ana iso nembus hum ing wong akeh apa basaru pandangan saking luase. Wata dinulan parek apa asam sapa srengenge. Fayabluhu mongko tumeka anasa ing manusa menal gomi sange rasa gelisah wal karbilan susah apa ma perkara layu iku nakang ora kuat nanggung sapa anas. Apa ma perkara layu iku nakang ora iso nanggung sapa anas wa lan perkara layak tamilu nakang ora iso nanggung ora iso hamlu ora iso nggawa sapa anas. Layak bulu mongko ngucap sapa badhe sebagian manusa libatin maring sebagian ala tauna ana ta ora ningali sira kabeh mak ing perkara antum kang sira kabeh ing dalem. Layak bulu mongko ngucap sapa badhe sebagian manusa libatin maring sebagian ala tauna ana ta ora ningali sira kabeh mak ing perkara antum kang sira kabeh ing dalem. Ala tarona ana ta ora ningali sira kabeh mak ing perkara kala hukum kang teman-teman nyampe apa makum sira kabeh terjadi Mas. Ala tang juru nabok yo mikir sira kabeh to ningali sira kabeh mikir to ningali sira kabeh mbok ayo kita mikir golek iman ing sapa ya fa'u kang iso nyapati sapa man naku maring sira kabeh ila rabbi maring pangerane sira kabeh fayaqul mongko ngucap sapa ba'dun nasi sebagian manusa libatin maring sebagian oleh ngucap kutu adam kutu sono sira kabeh adam mek ngadep fayatuna mongko teka sapa anas adam ing adam. Faya pulu namung kang ngucap sapa Anas ya Adam wa Adam. Antau te panjenengan iku Abdul Basari iku dadi bapak asline manusa atau bapak awale manusa. Kala kok apa? Kala kok nyiptakno ka ing sira sapa Allah biadi. Kelawan astane utawa kekuasaane Allah wa nafaqalan yopna sapa Allah fika ing dalem sira Adam.
mirruhihi sangking ruhi Allah. Wa amara lan nitahna sapa wa al malaikat ing malaikat fasajadu moko sujud sapa malaikat maka maring sira. Isfa lana ila rabbika. Isfa. Mbok yo nyafaati sira lan maring kita ila rabbika maring pangeran sira. Ala tarono toran ningali sira ilama maring perkara nahnu kang te kita ing dalem. Ala tarono toran ningali sira ilama maring perkara kebala kang teman-teman tumeka pemana ing kita. Faya kulo mongko matur sapa Adam ina rabbi sak temene pangeran ingsun. Iku ghadiba iku duka sapa rabbi murka duka sapa rabbi al yauma ing dalem saiki. Iki dina saiki mon. Ghadaban kelawan duka lan murka lam yakhtab kang urung tau duka sapa Allah keblahu kang sedurunge iki lah dina. Mislahu sepadane hadal ghadab Sebutkan lam yakhtab kublah. Walai yabdo balan yora bakal duka sapa Allah badal yaumi mislahu sepadane hadal ghadab. Wa inna lan satamne Allah nahani nyegah sapa wa ning sun alisa jarati sanging wit khuldi to wit niku sing wit larangane pohon larangan. Fa asaituhu mongkon durakane ingsun bu ing Rabbi. Dewe Nabi Adam nafsi aku dhisikno ing awak ingsun nafsi aku dhisikno ing awak ingsun. Ida budala sira kabeh ila ghairi maring saliyane ingsun. Ida budala sira kabeh ila nuhin maring Nabi Nuh. Fayatuna mongko teka sapa Bani Adam nuhane Nabi Nuh fayaqulu fayatuna mongko teka sapa Bani Adam misi. Fayaqulu mongko padha matur sapa Bani Adam ya Nuh heno antau te panjenengan ku awalur rusul iku kawitane rasul. Ilal ardi maring bumi. Watamalan ngarani utawa ngekek gelar ka ing sira Nuh sapa Allah abdan ing kawula sakuran ingkang ada syukure. Isfa lana ila rabbi. Isfa kula aturi nyafaati panjenengan maring kita ila rabbi ka maring pangeran sira. Ala tarono tora ningali sira mak ing perkara nahnu kang utai kita fi ing dalem. Ala tarono tora ningali panjenengan mak ing perkara kot balaguna kang teman-teman tumeka apa mana ing kita. Saya kulo mongko matur sapa Nabi Nuh lagu maring Bani Adam. Inna rabbi sak temene pangeran ingsun padha baru teman-teman duka sapa rabbi al yauma ing dalem iki siji dina. Khotban lan duka lam yak kang urung tau duka sapa Allah qoblal yaum misawis badane hadal khotob. Walai yakdo balan ora bakal duka sapa rabbi badal yaum misawis badane hadal khotob. Allah sangat murka yang tidak pernah murka kayak ini juga tidak akan murka saat ini setelah ini. Murka tertinggi saat itu. Wa inna ulan sak temene kelakuane kot kana tu teman-teman ana iki kedhe ingsun apa dakwah apa donga. Donga atau jatah maksud. Dakwah tu kang maksudna ingsun dia kelawan dakwah. Maksudna ala kaum ngrugekno ing atase kaum ingsun. Iku wonten penghancuran pemusnahan. Nafsi ingsun dhisikno ing awak ingsun nafsi ing dhisikno awak ingsun. Kuliru ana tenan iki ben boten salah paham ya terus. Hadis iki niku kula nerusaken riwayat ini tentang napa? Syafaat ya. Tentang apa? Bismillahirrahmanirrahim. Ini rumah lagi dan buatan salah paham ya. Jadi kalau kami ini masalah ruwat ya. Ya masalah apa? Ruwatul hadis. Abu Bakar bin Abi Syaibah. Kalau tinau hadis ini pas bagi memiliki berarti malam Sabtu kalian malam Ahad. Abu Bakar bin Abi Syaibah kalian Muhammad bin Abdul bin Baru namanya Taqwatul Ulai. Orang yang persis di atas Imam Muslim ya. Orang yang persis di atas Imam Muslim. Jadi kata jenengan misalnya riwayat noteng kula. Terus setelah Taqwatul Ulai itu ada Muhammad bin Bishr, generasi kedua. Generasi ketiga ada Abu Hayyan, generasi keempat ada Abi Zur'ah, generasi kelima Abi Sinten Hurairah. Terus generasi ke-6 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kitab yang diyakini umat Islam seluruh dunia yang sahih setelah Quran adalah Bukhari dan Muslim. Dan rata-rata Bukhari Muslim sampai Nabi itu lewat orang 5. Lewat orang pinten? 5. Kan ke-6 sudah Rasulullah kan berarti lewat pinten? Teng mriki dalam kurung ini ruang nggih niki ilmu tenan iki nyapati kita sampai kiamat. Sing dalam kurung diterangkan wattafaqo fi siyaqil hadis illa ma yazidu ahaduhuma minal harfi ba'dal harfi. Dua guru saya ini sepakat dalam banyak hal, dalam banyak urutan hadis nih. Metodologi atau format hadis.
Kecuali hanya 1-2 dalam satu huruf. Sak huruf, betul sak kalimat. Sak apa? Huruf. Jadi mungkin masalah safat kalau terangkan ya, enggak sepaket begini. Ini kalau terang masalah rawi. Kalau ini akhir-akhir ini sering diskusi kalian banyak pihak, ya, termasuk sama seorang profesor sama kiai-kiai alim. Orang-orang Islam sekarang itu mengalami keangkuhan yang luar biasa. Muka-muka orang mari laknat kita jelas mengalami keangkuhan yang luar biasa. Jadi muka-muka gak mari apa? Tapi ini serius masalah serius. Sebetulnya kita mendapatkan tauhid yang kayak sekarang ini, mendapatkan cara pandang tentang Muhammad secara benar, secara proporsional bahwa beliau hanya seorang nabi, manusia, tersentuh, nikah, mengumpuli perempuan, juga dagang, juga makan, juga minum, juga mati. Itu barokahnya para rawi, para periwayat hadis yang jujur, yang objektif. Mereka tidak orang kelendek, tidak orang dukun, tidak provokator, tidak orang yang penuh halusinasi, paham ya? Dan sekarang kajian-kajian di Barat itu mengarah ke sana. Betapa keunggulan Islam yang berupa Quran dan Bukhari Muslim ya. Itu karena orisinil, yaitu didapatkan dari rawi-rawi yang akurat dan jelas. Namanya disebut, periodenya apa? Niki kalau cerita rada sensitif. Maksudnya Gus Bak sebudingnya maksudnya ini akibatnya apa? Itu beda dengan penulisan Injil. Orang yakin kalau Nabi Isa itu sekarang sudah 2006, 2010, 2009. Berarti sekarang dari miladiyah ini pun 2000 gitu. Sama. Injil tertua itu di Inggris di mana-mana itu yang diyakini tertua itu masih tertanggal tahun 400. Berarti 400 tahun setelah Yesus Kristus, setelah Nabi Nabi. Sehingga tingkat originalnya itu diragukan. Apalagi Injil yang ada sudah bahasa Yunani, kemudian diterjemahkan ke seluruh bahasa dunia. Sementara yang diyakini orang Kristen, Injil harusnya berbahasa Ibrani. Karena Nabi Isa ya seputar Bethlehem, Sisilika, Basilika, kawasannya situ Bethesda, banyak kawasan-kawasan Gunung Sion, situ kawasan-kawasan. Ya kawasan situ lah, yang jelas Ibrani ya. Enggak, kenapa saya cerita keangkuhan? Sa'alim-alimnya kiai sekarang, umpama sing ngaji Umul Barawin, ngaji kitab tauhid, sak dokter orang sekarang, misalnya dokter ideologi Islam atau akidah Islam. Itu kita bisa berpikir tauhid secara cermat karena tidak pernah salah mendudukkan makhluk yang bernama Muhammad ini sebagai sentral Islam. Sebagai sentral apa? Kita tidak pernah salah paham tentang beliau bahwa kita dari awal mengatakan beliau orang istimewa, seorang nabi. Ya makan, ya minum, ya nikah, ya kumpul perempuan dengan darah nikah. Sehingga saat kita meyakini Allah adalah zat yang tunggal yang harus disembah dan hanya Allah yang hanya disembah, itu tidak pernah ada kejanggalan karena dari awal Muhammad posisinya ada jadi rival. Lewat rawi-rawi yang original. Coba bayangkan adegan kita ngalami kayak peristiwa Isa. Peristiwa apa? Isa. Ada Nasturiyah, Yakubiyah yang dalam bahasa Yunani jadi Yakobus Nasturiyah, terus ada macam-macam. Termasuk ada salah paham saat Judas memproklamikan diri sebagai pengganti Isa dan sebagainya. Nah sekarang ilmu riwayat itu sudah mati. Jarang orang alim sekarang yang sadar ilmu riwayat. Terus orang alim Indonesia atau sing paham ilmu riwayat. Mau membaca hadis Bukhari Muslim, nak baca rawi ini malah cepat. Apalagi banyak bodoh salaf yang mari bodoh. Orang senang ngaji Bukhari Muslim, ngaji Mukhtasar langsung pola Rasulullah. Itu saya sisi bodoh. Bodoh tapi sudah senang, macam zaman akhir orang bodoh, jadi sisi bodoh yang senang. Orang bodoh mesti senangnya orang apa? Padahal rawi ini penting untuk menjaga keoriginalan, original. Kenapa saya baca sampai setengah menangis? Karena itu tadi kita itu utang jasa sama rawi-rawi. Pondok Sarang termasuk pondok salaf terhebat termasuk di Jawa. Itu pertama yang punya tradisi ngapalkan hadis itu rasanya. Dulu saya dualia itu. Pertama yang mentradisikan ngapalkan hadis ya dan saya memang yang memulai. Karena saya punya hitung-hitungan itu tadi. Ini perlu ceritakan. Tapi nanti kalau orang-orang alim kayak saya itu mati, itu Islam akan dikuasai wong klenik.
Dan itu bahaya. Karena yang paling mudah menguasai Islam itu orang ini. Jaduk, dahsyat, hebat, hibah. Sementara orang fakir drengki haram. Jadi gak menarik. Orang fakir gak menarik. Wong kono nek ora tau muni haram, wiridane mandi cot. Sawang iso maca buji Romi, anak kan ngumpulno wong kok Ustaz Haryono mbok menang. Wong nek jual nambani jarak dekat, jarak jauh iso kabeh. Sementara wong fakir ana wong lara ora siap. Senenge muni haram daripada nambani ada muni napa? Kadang malah nuduh mesti kapare itu sama dhisik-dhisik. Mulane lara lo. Sementara topik ora usah monis, jumpa jam plus mari ora piye ora menarik. Nah, artinya saat si topik ini kemudian memfatwakan satu hukum bagi orang awam tentu lebih menarik ini karena dianggap lebih punya otoritas mengklaim dekat Allah. Timbang sumuni haram halal maupun kalau nak sinau hadis rata-rata setengah 4 pagi. Jadi kalau nak tangi jam setengah 4. Kalau ulama jadi yang ketangi yo terus niku dia kopi. Ini jujur, benar-benar ada sejarah. Ada kayak kopi itu tersinau. Mungkin ampun jadi subuh ini lebih sholat rakaat cepat. Kalau istighfar rapati mandi. Tapi sinau, kalau di sinau mesti kalau sinau ya kalau sinau Bukhari Muslim jam setengah 4. Ndak ini kalau cerita. Andai kan dari awal itu riwayat kita tentang sosok yang bernama Muhammad itu salah, maka kita akan mengalami kayak tragedi Kristiani, di mana memposisikan Isa sampai kayak Tuhan atau anak Tuhan atau Roh Kudus atau apa saja, sehingga kita punya kemelesetan atau kefatalan tahu. Tapi gara-gara para rawi sing objektif, meskipun kita ada siap kadang, tapi Nabi Muhammad itu selamat jadi manusia. Mau riwayat Nabi Muhammad itu orang yang bener, masalah basaria. Ono santri khusyuk zaman era sahabat. Nah, poso mau ngambung bojone. Saking khusyuk, poso-poso kok ngambung cek ra kuwate ngem. Udah mau be Aisyah. Riwayate jorok santri ra siap, santri khusyuk ra siap. Kok balani Rasulullah wa ana napa? Sok khusyuk ra gelem ngambung bojone. Aku diambung Nabi jelas tapi pasti pas poso. Kok balani Rasulullah wa ana napa? Cara santri khusyuk agak siap. Ini riwayat Nabi ini urusan ambung-ambungan. Kowe ngriwayat kiai mu ambung-ambungan ora pantes iku Nabi. Diriwayat kok balane Rasulullah wa ana. Tapi kamu harus ingat, edisi Nabi Muhammad adalah edisi setelah kecelakaan tauhid, di mana Isa terlalu khusyuk malah diposisikan oleh pangeran atau anak pangeran. Artinya Basyariah ini menolong sekali sebagai pondasi tahu. Nah, saya kira orang kiai jatuh rahasia. Aku lo siap. Kulo tuh mau ora kadung alim nu jatuh siap. Mari nek aku jatuh sing mulang liyane raman pisan, malah dadi kulo terpaksa gak jatuh. Tapi terpaksa, napa? Sajane secara tauhid aman jatuh. Paham, jadi rasa jatuh, rasa mulia alhamdulillah, artinya selamat sampean. Paham. Orang usah jatuh kok rasa mulia alhamdulillah. Bagus itu secara tauhid apa? Bagus. Di wong ra mulia secara tauhid apa? Bagus, positif. Orang-orang banyak kasus, banyak tragedi, banyak masalah itu bagus. Secara tauhid apa? Banyak riwayat-riwayat yang begitu. Bahkan saat banyak sahabat karena ingin akhiratnya selamat, kemudian puasa, kemudian wisol, poso terus. Nabi cara ngandani itu lucu. Inilah atqakum lillah wa akhsyakum lillah wa a'lamakum billah khaira anni asumu wa uftir wa atarjawajun nisa. Aku wong paling roh pangeran, paling takwa. Ewa semono ya kawin. Malah contohnya khaira anni ya asumu wa uftir wa atarjawajun. Aku ya belum kawin. Ternyata guyonan-guyonan Nabi tentang Basyariah itu luar biasa punya dampak tauhid. Akhirnya Nabi wafat dan saat itu happy endingnya Nabi hanya diyakini manusia sempurna, insan kamil. Allah tetap di atas. Posisi Muhammad nggak pernah jadi rivalitas ketuhanannya Allah Subhanahu. Nah dari sini saja, ya, dari Basyariahnya Nabi begini saja masih akan ada kecelakaan. Yaitu pas Nabi Muhammad kabundut teng kamare Aisyah, di hujratin apa? Aisyah. Wantas haral khobar. Berita buahnya, ternyata yang datang pertama itu para sahabat yang di Sufa. Delala pasti tahu Abu Bakar ada di situ.
Ketika Umar datang, beliau meyakini mangkola inna Muhammad dan qad mata kotok tunukum. Sopo sing wani Muhammad muni mati. Ketok dulu. Innama huwa yunadi rabbah kama yunadi Musa napa. Saiki Kanjeng Nabi Muhammad lagi munajat be pangeran kaya zaman Nabi Musa munajat ning turi napa? Sina. Terus sesaat itu Abu Bakar teko. Abu Bakar rawuh badhe ngambung napa niku wajah Nabi. Ya Rasulullah kita hayyan selama itu ya. Kita napa? Hayyan. Betapa indahnya wajah engkau saat hidup maupun saat napa? Meninggal. Kita hayyan. Fa inna Allaha akramu min ayu azibaka marratan. Alhasil setelah dari kamarnya Isa Abu Bakar terus pidato. Ini maksudnya kalau cerita pentingnya riwayat dan ini diriwayatkan oleh Bukhari Muslim. Pidatonya Abu Bakar itu ya Yuhanna. Mangka na ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Wa man kana ya'budu wa fa inna wa hayyun la yamut. Kayak menungso kabeh. Kowe nak nyembah Muhammad iki lho Muhammad saiki mati. Kowe nak nyembah Allah fa inna wa hayyun. Kan fakalah wa ma Muhammadun illa rasul qad khalas min qablihi rusul. Afa imma ta'au qutilang. Sekarang saya nih, setelah sering belajar hadis, ternyata basariahnya Nabi itu sebagai energi tauhid. Basariahnya Nabi baik itu masalah ahkam fikih kayak qobbalani Rasulullah, bahwa toh masalah fitrah manusia kayak tujuan biologis Nabi juga menikah. Masalah keluarga Nabi sering dileng bojone. Paham nggih? Dia keliru-keliru carane mimpin nganti tukaran. Tapi itu menjadi seni basariah yang justru menopang energi tauhid. Karena dengan Nabi ini secara basariah umumnya basariah, sehingga beliau tidak pernah berposisi kayak Isa yang terlalu sempurna. Akhirnya meleset, melesat, dianggap pengen. Nah repotnya umat Islam karena keangkuhannya sekarang itu banyak yang begitu. Cara meyakini wali idolanya atau tokoh idolanya. Kalau wong kene meyakini saya ben Ruben wis tuwa so tak watuk. Patok bumi ning Wonokromo ya Ruben. Sekali mati mbek bumi. Ruben mati ra apa-apa blas. Tapi itu berlebihan ngormati Ruben nganti darani patoke napa? Bumi. Tapi itu di kita kan sering begitu. Kalau sudah mengidolakan orang, pokoknya patoke bumi karek baiki. Nah, sekarang itu bumi ra karu-karu. Malah nek jono malah ra karu-karu. Mergo ge problem tauhid, ge problem apa?